person wey dey work for bakery, you know say people dey work for bakery and people wey dey do all those bread, agege bread, dem all those bread things. They say e don japa with 350,000. Money wey you no go fit pay. I no dey sure say im salary reach am. As they say one worker wey dey work with dem Tasty Loaf Bakery wey dey for Ajelogo Road for Mile 12. E be like say I know the place. I don enter there before, but I never go the bakery before. For Lagos State, John Emeka don japa with im oga money wey be 350,000 naira. Talk talk people wey come tell us, because people wey be like tap like us, wey their mouth be like tap. No, no, say the company get CCTV. No, no, the CCTV we get around for our office. If you reach there, go waka like better person. He don japalinization with the money before closing hour. That means before they close, na him japa. As the total money wey they make for that day. Meanwhile, they just promote Emeka go sales representative. That means they just promote am, but he come promote himself because he upgrade his salary. Because the former one resign. But Victor, wey don employ alongside with Emeka, don warn him oga tell tey say the former place wey Emeka dey work, dem be don talk say him na thief thief, na thief thief be him name, but he no dey hear word. But dem no gree listen to Victor. And the oga patapata wey get the company, wey be Moturayo Odunsi, talk say him husband, wey be wey get restaurant, wey get the restaurant, meet Emeka for where him dey work before him lose that him job. After 2 weeks wey him lose him job, him come say him need work. That means say him don dey labour market, and they come employ am for the bakery. They come begin dey live for the bakery staff quarters. And now the case don turn police own, as Lagos State Police Public Relationship, they dey let that man rest. Mr. Benjamin, sorry sir. I pray one day they go talk say they call your name, talk say they carry dollars give you. Say you don confirm am say they don track him line, and e be like say they don track am. No how they track am. No, this tracker, tracker. And he don reach Ibadan for your state. The tracker. He don comot for Lagos. The guy get mind, and he don show say he don find out say him guarantor no dey work letter at all. This one a lesson for people wey dey employ people. And some residents for Lekki, Lagos State, don call for the say make government to come cancel the money wey they collect for Lekki Ikoyi Link Bridge. The operation of the toll gate wey they suspend for 2020, all of us know wetin happen for 2020, wey protest against police brutality and EndSARS thing for different parts of the country wey they tag am as hash EndSARS. I been go there that time too. Why? Make I read my story. I no see you for that place. When that, I just dey carry when the DJ dey play, that DJ. No, no, say na me record am. No, because people no dey try put this thing outside. I no dey lie. E just be like say make I just give you knock. I dey sure say everybody wey dey watch go even give you better knock. Why the management of the Lekki Concession Company Limited talk say the operation go soon resume. They don resume for April 1st for 2022, na this year, and they don shift the resumption time date go April 15. That means they don resume. And on Friday, the LCC issue, they come issue one statement saying say the toll gate collection, they don shift indefinitely because of some consultation of the stakeholders. They wan come together, come talk something near white table. You know say when they talk near white table, everything they talk dey white. However, people dey stay for that place. Not only people dey stay for, even people dey pass there. Pass there, people dey live, if they go pay, but the one wey dey pay na people wey dey live there, wey dey know say they go dey go. Like you don forget something for office, you wan quickly go take am. Like say, you know that kind waka. Sometimes I go forget my phone, I go run, I come forget say I no carry charger. I come run go back. As you don go, you come forget. I go point the car. They use leg enter bus. Say they no go pay this money again for wey they pay for the use of the road. As the resident, one man wey they call Lekan Jimoh, talk say e dey unfair, say e dey heartbreaking. Say make the government or the LCC people come out for the matter. Say the funds wey they don use construct the road, na shebi they don make the money finish. Exactly now. Say the money a lot, they don make the money pass like that. Say now they dey pay over 1,000 naira and no dey fair. Say the government dey say investors, they go need to pay investors. Clinical, clinical. The man come talk say no be me talk o, no be only tongue talk. Na Mr. Lekan Jimoh talk. Una never make una money finish. And one driver wey they call Mr. Mike Dennis talk say government make dem shelve the idea because of the economy hardship wey dey for this country. One derica of rice na 600 naira, no be play play. E no fit belleful family of four. And say make they say everybody broke. taxpayers na the ones wey dey bear the burden, wey dey bear the whole wahala, despite people dey face harsh economy for this whole thing. All right, Osisha, dem talk say Osinachi husband, the woman wey sing, True, true. True, true. The person wey sing, Ekwueme. Ekwueme. I dey always like sing that song. No sing, no sing, no sing. Ekwueme. No, don't do that. Person dey jealous. No, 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 no. No, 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 no. Ekwueme. You are. Shey you know say if you go that Naija singer, because they go drive you. No be, no be. If I enter Nigeria Idol, ma shock you. From the even just three wey just sit down, I just say, oh, you say, oh my God. They go just dey, you no understand. As I do, oh, ooh, you say, oh my God. You dey see judges dey do like this. You dey see man judge dey do, let me hug you, boy. Osinachi husband talk say dem steal her car. Say dem take her car from her come, dem leave am stranded for road. So as the matter take be, we don even talk am flog am on top Tatafoji say, wetin we hear so na say Osinachi husband. You know, as I close my mouth. I know say you wan talk put for the fact say if I enter Nigeria Idol, na me go win. But you know say no, you don get bad belle for me. See, no, Osinachi we dey talk about. Person wey don make name. It's just a pity. So you dey try to say if I don't fit sing pass am. Okay, let gospel sing. No, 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 no. Let gospel. I even see one design wey dem do say where dem bury am say she dey sing gospel song every night. Are you serious? For mortuary. You know say get one wey dem say one pastor wey key, God drop key from for heaven say, God give me the key to poverty. Your people is suffering. Your people dey suffer. God give me the key. Na him the God just talk say e just be like home video. No be small thing. The pastor name na Jeremiah. Na him na home video. Ging, ging. You come hear, you go come hear one say, Jesus give me the key. Oh. And you just see big key, just laugh for heaven. I don tire. But no be key wey you go take open door of riches to church people. No, no, that one. So you no go, you no dey surprised say Osinachi dey sing for her grave. You no dey surprised because Let gospel singer, mama. Make dem just carry that car wey the husband carry go put am near there, because the husband no gree her enjoy her wealth. I just say that husband. That's why I dey beg God. Say the 1 billion, trillion dollars wey he help me hold, make he borrow me, borrow me some money from am. Make you borrow me like 1 billion. Make no be when I die, when I don reach 200 years, I come dey sing am for my grave. Ah, no good. Let gospel singer mama wey be Oriaku Mmadu say she want justice for her pikin wey die. Who no go want am? Because that kind thing wey she go through, who no go want am? That kind thing wey she go through no be something wey be say normal person suppose dey go through. And I know say this kind thing na im people dey share about most of the time. Anything wey just dey wrong, odd news, anything wey be bad bad story dem. You know say last week na so the news. But e come be like say now, no, no, e come be like say now, e come be like say now. I no just understand Naija. You know where I dey tire for Naija story be say something go happen, everybody go come out, boo, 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 give am like 7 days. No, e normal with us now. If person start pure water business now, everybody go start pure water business. But after 1 week, e go come be like say e don chill small. But the truth be say na person die, and no be just person die. Everybody dey important.